Alitshoni lingenazi indaba. Chopha ndikubalisele. Siva indaba ezibuhlungu zendoda engumuncisi wetotosi eKapa. Kuthiwa ilunywe intloko yempempe ngumunciswa. Nanjengoko abahlali baseKapa bexakwe indoda ehambe imuncisa itotosi yamanina kuquka namadoda. Iindaba esizifumanayo zithi umuncisi nekutyholwa ukuba uhlala eKosovo eKapa. Ulunywe inkani, linine kuthiwa lithengisa ngomzimba. Unobalisa uthi eli nine lidla ngoxhwitha amadoda lahlileyo kwisirhoxo sakwaQabi eSamora. Udibene nale ndoda endleleni ifuna imuncise itotosi yayo. UNontombi uye wayimunca ze kudikweni kwakhe, wayithi nkamfu ngamazinyo wacela kwabasicatyana. Umuncisi kuthiwa uye wasitsho esofelweyo isikhalo eyokhwela iphela. Inqaku lakwalanga letoti ehambe ingxola ebusuku, siphezu kwalo.